Mbuo yietc zungv hungh wuov ndaangc mingh, maiv dungx dingh mangc naaiv mangc wuov, oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Mbuo cingx haih hungh mingh wuov ndaangc, la'kuqv nzengc jiex daaih nyei sic, longc qaqv hungh jienv wuov ndaangc mingh, baengc zaqc tiux taux duqv zingh nyei, dongh Tin-Hungh mbenc ziangx bun sienx ninh nyei mienh. Oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv ga'naaiv, yaac guangc a'loh nyauv jienv nyei zuiz. Oix zuqc longc noic diex jienv Tin-Hungh jienv mingh taux mingh daaih. Mbuo yietc zungv hungh wuov ndaangc mingh oc. Mbuo yietc zungv hungh wuov ndaangc mingh. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic aac, yie ih zanc se tov za'yietv dauh dauh mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, yiem Zong-Guoqv, Taiv-Guoqv, La'zaax Guoqv, Meiv Guoqv, se a'hneiv nyei zipv mbuo yiem naaiv oc. Se laengz zingh mienh muoz-doic koi meih mbuo nyei dienx taaih lomh nzoih daaih jiu tong yiem naaiv norm-norm leiz-baaix faam orqc. Hungx jienv wuov ndaangc mingh. Naaiv orqc, mienh muoz-doic mbuo haiz naaiv diuh nzung mbuo hnamv taux haaix nyungc? Mbuo nyei maengc zeiz nyei orqc, mbuo zuqc hungx jienv wuov ndaangc mingh. Naaiv orqc, maaih deix gorngv, O, yie haiz yie gox jienv mingh, yie haiz nyei sin zaangc mau jienv njiec, maaih baengc camv hoic jienv mingh, hnangv jangx nyei maengc maiv duqv lamz mingh wuov ndaangc, mv baac hnangv hluotv daaux nqaang nzuonx nor. Orqc, mienh muoz-doic, meih hnangv nor gorngv yie bieqc hnyouv nyei, yie yaac haiz fih hnangv hnangv naaic orqc. Nor yie haiz nyei sin zaangc jiez gorn mau jienv mingh, jiez gorn butv baengc camv jienv daaih weic zuqc yie gox jienv daaih. Mv baac laengz zingh Ziouv, ih zanc orqc, yie zuqc aapv jienv yie ganh mingh cuotv qaqv lungh ndorm zanc mingh tiux, maiv tiux ndorm-ndorm mv baac yietc norm leiz-baaix oix zuqc mingh tiux i nzunc buo nzunc. Nor ih ndorm yie mingh tiux mi'aqv orqc, tiux 50 buon. Yiem yie jiez gorn tiux yie haiz nyei sin zaangc henv faaux. Nyei fun gorngv orqc, gorngv, O, ninh nyei jangc dorn ih zanc yaac jiez gorn tiux weic zuqc ninh haiz ninh junc haic. Nor yie mbuox ninh gorngv maiv daan gorngv mbuo mingh tiux weic oix jaic hnangv. Mv baac zien-zien nor mbuo cuotv qaqv mbuo mingh tiux naaic bun mbuo nqorngv-famv zoux gong longx. Nor ninh gorngv, O, hnangv naaic nor ninh zuqc mingh tiux aqv. Nor maaih deix mienh muoz-doic mienh lunx mienh doqc sou la'haaix nor, meih mbuo doqc sou meih mbuo gunv doqc meih mbuo gunv haiz hiuv duqv gauh camv zeiz nyei fai? Se longx haic nyei orqc. Yie gox aqv nor, ih zanc orqc, yie yiem naaiv Yinh Guoqv nor, yie zuqc doqc naaiv Janx-Yangh Yinh waac. Yie doqc daaih duqv i hnyangx aqv, yie zuqc saengx da'nyeic norm leiz-baaix feix nor, yie zaah mangc nyei Janx-Yangh Yinh waac naaiv orqc, mangc daaih doqc daaih duqv i hnyangx aqv, mv baac hnangv maiv haih gorngv camv faaux, maiv haih gorngv longx faaux orqc, daaih hnangv wuov hnangv nor orqc, za'gengh haiz namx hnyouv nyei nor. Mv baac laengz zingh Ziouv, se gorngv yie mv hoqc nor, yie aengx la'kuqv maiv haih gorngv aqv. Mbuo nyei sienx fim nyei jauv ni, mbuo haiz hnangv haaix nor? Mbuo haiz mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux fai maiv hlo daaih ndongc wuov, fai hnangv janx daic jienv mingh nor? Mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv hnangv haaix nor? Mbuo haiz yiem mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, mbuo hnamv Ziouv camv, ih hnoi mbuo aengx hnamv gauh camv jienv mingh, fai mbuo haiz mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv zoqc jienv njiec? Hiuv duqv Ging-Sou nyei jauv ni, mbuo sienx Ziouv da'lauh aqv, mbuo hiuv duqv Ziouv Ging-Sou camv jienv faaux fai daaih ndongc mbuoqc wuov, fai zungv la'kuqv jienv mingh mi'aqv. Orqc, mienh muoz-doic, sienx Ziouv Tin-Hungh daaih nor, mbuo hnangv gu'nguaaz hopv nyorx wuov nor, gu'nguaaz qiemx zuqc nyorx, nyorx bun maengc mbuo, bun mbuo hlo faaux daaih. Nor mbuo buatc gu'nguaaz gorngv ninh mbuo maiv hopv mbienv sin, ninh mbuo bueix dingh dingh nyei nor, ninh mbuo hnangv haaix nor? Ninh mbuo daaih maiv haih mbienv sin. Mbuo buatc ninh mbuo hopv mbienv sin, maaih deix ninh mbienv duqv, mv baac ninh mbuo longc qaqv nyei mbienv zeiz nyei fai? Nor ninh mbuo hopv mbienv sin liuz, ninh mbuo yaac aengx hnangv haaix nor? Hopv zueiz, zueiz liuz hopv nyorng, gu'nguaaz orqc, maiv daan gorngv, O, gaux aqv, yie hoqc nyorng hnangv naaiv yie gaux aqv. Mv baac maiv zeiz hnangv naaic. Ninh mbuo hnangv haaix nor hoqc yangh, hoqc jiez sin nor, maaih deix jiez sin daaih aengx ndorpc bamv njiec, aengx jiez sin. Mbuo mangc gu'nguaaz faix naaiv ninh mbuo za'gengh nyei tengx ninh mbuo ganh. Hnangv naaiv ninh mbuo hlo jienv faaux. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo hnangv gu'nguaaz faix nor, bun mbuo oix nyorng, mbuo nyorng duqv liuz, mbuo yaac oix souv jiez sin. Mbuo souv jiez sin duqv daaih, mbuo oix yangh, yangh liuz, mbuo yaac oix tiux. Naaiv orqc, maiv dungx dingh njiec wuonv hnangv. Sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv naaiv se maaih maengc nyei jauv. Mbuo nyei sienx fim haih daic nyei fai? Gorngv mbuo sienx leiz Ziouv, fin-saeng daaih tengx mbuo daux leiz gaux ziouc gaux fai? Mingh zoux leiz-baaix muangx deix fin-saeng gorngv maiv muangx deix, mingh zoux leiz-baaix se mbuo funx gorngv mbuo sienx Ziouv mbuo duqv njoux fai? Orqc, mienh muoz-doic, sienx Ziouv nyei jauv se maiv zeiz hnangv naaic. Ziouv nyei Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc faix fim, oix zuqc mbungh jienv. Weic haaix diuc nor, ih hnoi naaiv mbuo duqv muangx wuov fin-saeng porv mengh orqc, yiem wuov Maako Sou 13 zaang da'5 mingh taux da'6, liuz Matv^taai Sou 24 zaang da'10 mingh orqc. Naaiv gorngv mbuo maaih Ging-Sou, tov mbuo koi Ging-Sou daaih dangh mbuo lomh nzoih nyei caux jienv fin-saeng doqc. Juix naaiv ziangh hoc bun mbuo muangx fin-saeng gorngv oc. Muangx longx oix zuqc za'gengh muangx longx. Tin-Guoqv za'gengh faatv naaiv, baamh gen oix zuqc mietc zeiv. Tov muangx waac ninh ndongc naaiv hnamv meih mbuo, gorngv haaix dauh maiv goiv hnyouv nzuonx, gengh biauv maiv nduqc dingc zuiz. Mangc gaax dongh yiem loz-hnoi wuov zanc, yiem Noyaa nyei ziangh hoc, wuom yiem buangh nzengc lungh ndiev. So^ndom Mungv buangh zuqc yietc zungv zeqc naanc, Ni^naa^we oix zuqc dingc zuiz, se gorngv kuinx liuz maiv muangx. Ziouv Tin-Hungh ninh gengh dingc zuiz, mv baac hnyouv hnamv haic mienh, weic mbuo nyei lingh wuonh, gorngv maiv maaih gaengh goiv hnyouv, buangh nzengc yietc zungv nyei zuiz, ninh dorn nzuonx daaih nyei nzunc, liemh zeih daaih dingc zuiz. Koi mangc doqc-liuh oix zuqc hnamv longx, dongh Ging-Sou mbungh nyei waac, Matv^taai 24 wuov. Loz-ngaengc waac corc aengx gorngv gauh mengh baeqc, tov mbungh longx zuov hnoi zuov muonz, maiv dungx mbungh lorh mbungh longx, maiv dungx mbungh lorh mbungh longx. Nor wuov ih hnoi se gorngv taux jaav Giduc, oix zuqc mbungh jienv fih hnangv nyei, mbuo mbungh haaix dauh mbungh jaav Giduc oc. Maako Sou 13 zaang da'5 da'6 yiemc benx gorn-baengx. Mbuo mangc oc, naaiv se dongh wuov Yesu gorngv liuz, gong-zoh mbuo aengx oix mingh zan zimh lorz naaic. Liuz ninh porv mengh dongh ninh zueiz jienv doix-ngaanc bung Ye^lu^saa^lem, maaih norm mbong heuc Ga'lanv Mbong. Da'5 yiemc wuov ninh gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, se gong-zoh mbuo oc, dongh da'naaic wuov, oix zuqc faix fim, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih. Maaih mienh camv nyei oix longc yie nyei mbuox daaih gorngv, Yie dongh Giduc aqv. Ninh mbuo ziouc nduov duqv mienh camv nyei gan ninh mbuo nor. Wuov yiem Matv^taai Sou 24 jangx se Maako Sou oc. Mv kang naaiv gauh gorngv muonc deix. Jauv kang kungx maaih jaav nyei mienh daaih nduov. Nduov se longc longx nyei waac, nzuih gaam nyei nduov. Matv^taai Sou 24 wuov daaih gorngv taux deix jauv louc. Setv mueiz wuov ninh gorngv maaih mienh, ndongc wuov oix guangc jienv ninh mbuo sienx fim, ninh mbuo yaac laanh maaic laanh, laanh hoic laanh, laanh gox laanh, laanh nzorng laanh. Gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac hluoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Deix se benx ciouv nyei jauv aqv. Ciouv nyei zoux, ciouv nyei eix leiz yaac ciouv nyei cuotv. Maaih deix cuotv longx nyei mv baac aav dangh mun nyei. Deix se ciouv nyei cuotv, ciouv nyei mun. Fih hnangv yiem Matv^taai yaac gorngv dongh Ziouv Yesu kuinx wuov deix jauv. Ninh gorngv liuz hnangv nor liuz, ninh jiez gorn yietc nyungc an jienv liuz aeqv, bun ganh nyungc jiez gorn daaih nduov daaih hoic. Da'yietv nyungc mienh sienx fim mau, mienh guangc sienx fim, mienh sienx fim ndortv. Liuz mv daan mbuo naaic hnangv, ninh mbuo zengc wuov deix aengx meih bienv yie hoic zuiz bun meih zoux laanh hoic laanh nyei sienx fim. Aengx jiex mingh daan mbuo naaic hnangv, meih nzorng yie nzorng meih, meih hemx yie hemx meih, yietc norm hmien yietc norm hmien. Nzunc hnoi ninh mbuo hnangv nor jienv aqv. Gorngv-baeqc nyei Giduc, jaav Giduc taux aqv. Taux daaih nduov, gorngv waac gaam nduov, yaac nduov duqv mienh camv gorn oc. Aengx 12 yiemc wuov ninh gorngv oc, maaih waaic nyei sic, orqv nyei sic, gunv zoux gunv camv jienv faaux. Ih hnoi mbuo mangc camv gorn mv fungc aqv ni. Mv baac waaic nyei jauv naaic jiez gorn daaih aqv. Hnangv wuov ninh faaux jiex mv baac manc-manc manc-manc faaux. Waaic nyei jauv maaih nyei mv baac manc-manc manc sueih nyei mingh. Ih hnoi mv baac manc naaiv zaqc nyei faaux aqv, siepv nyei faaux hnangv wuom mbueix, hnangv ceix ndaix ndaix faaux lungh nor. Orqv nyei jauv nor ndongc naaic siepv. Aengx ninh gorngv maaih mienh hnamv Tin-Hungh nyei hnamv caux laanh hnamv nyei, laanh nyei hnamv yaac mv jorm aqv. 13 yiemc ninh gorngv, mv baac haaix dauh souv duqv taux setv mueiz, wuov dauh duqv njoux. Setv mueiz naaic se mv zeiz haaix norm setv mueiz lorqc, maaih ziex nyungc setv mueiz. Mv baac norm setv mueiz se mbuo nyei setv mueiz, mbuo nyei sin daic, mbuo nyei qiex dangx. Haaix dauh sienx fim, sienx duqv, siou duqv ninh nyei sienx fim, siou ninh sienx Yesu wuonv, taux ninh dangx qiex, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Hnangv nor Yesu gorngv, aengx maaih jaav nyei douc waac mienh camv cuotv daaih nduov mienh camv. 12 yiemc, hiuang orqv nyei sic faanv, mienh camv nyei hnyouv ziouc namx jienv njiec, maiv hnamv mienh yaac maiv hnamv Tin-Hungh. 13 yiemc gorngv, mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh taux mueiz, wuov dauh ziouc duqv njoux. Haaix dauh duqv njoux aqv? Za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac hluoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Ong sienx fim yangh nyei jauv lorh ziangx maengc gengh aqc nyei, maaih hungh hec zuqc bangc Ziouv, ziangh dingc oix duqv Ziouv laengz bun nyei. Longc sienx fim sienx taux daauh, buangh longc faix ziouc yaac sienx wuonv Ziouv. Dongh diev jienv mingh taux setv mueiz, diev duqv taux daauh taux mueiz, diev duqv taux daic, wuov dauh duqv njoux hnangv. Maaih mienh yaac gorngv naaiv gorngv wuov, mv baac Ging-Sou hnangv nor gorngv. Maaih mienh gorngv, O, da'faanh meih sienx liuz mingh zoux leiz-baaix yaac duqv, mv mingh zoux leiz-baaix yaac duqv, sueih binc, da'faanh meih sienx liuz duqv njoux aqv. Naaic nor mbuo ganh gorngv hnangv. Mv baac mbuo Ging-Sou hnangv nor gorngv, sienx duqv taux daauh taux mueiz, jorm hnyouv nyei oc. Mbuo gorngv naaiv se Ziouv Yesu gorngv haaix dauh souv duqv taux setv mueiz, wuov dauh sienx duqv njoux. Souv taux setv mueiz, souv duqv wuonv nyei naaic, ninh gorngv taux nyei jauv se gorngv taux mbuo sienx fim hnangv jangx gorngv daaih ninh da'nqaang deix. Mbuo jiez gorn hnangv nor sienx Yesu, mbuo jiez gorn hnangv nor nyiemc laengz Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, yaac dongh norm nyiemc laengz, dongh norm sienx tiuv mv goiv yienc, mv mbungh mbienv, mingh taux mbuo nyei jomc seix cingx daaih duqv njoux hnangv. Tov muangx longx oc. Naaiv se benx Ging-Sou nyei waac, mv zeiz yie nyei waac. Yie hnamv daaih mbuo yaac buatc nyei, yie gorngv dien ndaangc. Yiem yie sienx Yesu daaih mv baac camv hnyangx, 30 lengh hnyangx. Yiem naaiv 30 lengh hnyangx mbu'ndongx naaiv yie buatc maaih sienx Yesu mienh jiez gorn sienx, maaih deix sienx ndaangc deix. Aengx yie sienx mv gaengh buangv 30 hnyangx jiex daaih naaiv aqv, yaac buatc maaih sienx fim tiuv yienc. Maaih deix i biaa hnyangx hnangv, jorm hnyouv nyei biaa hnyangx hnangv yaac mv jorm hnyouv aqv. Maaih deix jorm hnyouv jiex biaa hnyangx mingh taux 10 hnyangx hnangv yaac dingh jorm hnyouv aqv. Mv hnangv zinh ndaangc jiez gorn wuov henv wuonv. Mv hnangv zinh ndaangc nor za'gengh haih duqv dingc hnyouv ziepc zuoqv hnyouv gan Tin-Hungh, mv haih zoux hnangv naaic. Buatc hnangv naaic nyei. Maaih zoqc nyei yiem jiez gorn hnangv haaix nor, taux ih hnoi mv baac daaih hnangv wuov nor mv tiuv mv goiv yienc naaic maaih zoqc nyei. Yie hnamv daaih yie sienx gorngv Ziouv Yesu yaac yiem ninh nyei fu-sux Tin-Hungh yiem seix zaangc ziangh hoc ninh yaac duqv buatc. Ninh duqv buatc dongh wuov ninh zoux mbeix fuc mbuoqc horngh nyei sic nyei ziangh hoc, mienh jorm hnyouv gau, mienh taaih ninh gau, liemh haih zorqv ninh zoux benx ninh mbuo hungh diex nyei. Mv baac buo hnyangx ninh zoux gong baac nyei ziangh hoc wuov deix mienh tiuv hnyouv aqv. Dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax loh, ding ziepc nzaangc jaax daic duqv loh. Faanv hnyouv tiuv hnyouv siepv gau. Zinh ndaangc jiez gorn wuov norm jorm hnyouv nduqc wuov oix liemh zorqv ninh zoux benx hungh diex wuov norm, wuov norm nyei sienx fim yaac taux buo hnyangx wuov lamh longc. Weic zuqc sienx fim ndortv mi'aqv nor, Ziouv Yesu se gorngv haaix dauh sienx duqv taux daauh taux mueiz, jomc seix cingx lamh longc. Yie tov borqv diqv dien gaaih, gorngv taux wuov souv duqv taux daauh taux mueiz. Mbuo zorqv norm naaiv seix zaangc maaih camv nyungc nyei, mv baac zorqv wuov marathon. Marathon se mienh camv nyei ziangh ziex cin yiem, maaih deix zungv yiem dieh norm guoqv yaac daaih caux jienv tiux saaix, saaix tiux. Camv gorn hnangv wuov nor mbuo buatc jiex zanc-zanc yietc hnyangx maaih nzunc wuov. Bun mbuo dorh naaiv daaih mangc dangh, weic zuqc marathon naaic ninh haih tengx mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo haih souv duqv taux setv mueiz cingx daaih maaih lamh longc cingx duqv njoux wuov joux waac. Weic zuqc marathon fih hnangv nyei, ninh mbuo jiez gorn tiux mv baac ziouc haih taux setv mueiz cingx daaih duqv hingh hnangv. Tiux mv taux setv mueiz yaac mv duqv hingh yaac mv lamh longc. Jiez gorn marathon naaic cin borqv cin oc, ziangh ziex cin nyei mienh, m'jangc m'sieqv, jiez gorn tiux, aengx tiux taux ndaamv-buonc, mv maaih mbu'ziex dauh, maaih baeqv lengh deix mv bei, aengx maaih 900 800 jiex haaix mi'aqv. Dingh tiux. Hnangv jiex gorngv yie buatc mienh sienx Yesu camv nyei jorm hnyouv daaih, 5 hnyangx gaengh taux namx hnyouv. Maaih deix jiex ndaangc 5 hnyangx mv baac 10 hnyangx yaac namx hnyouv. Maaih deix aengx 20 hnyangx mv baac yaac namx hnyouv. Mv gunv 5 hnyangx aqv zoqc haic mv lamh longc, 10 hnyangx mv baac mv gaengh setv mueiz ninh yaac mv lamh longc fih hnangv nyei. 20 hnyangx yaac mv lamh longc fih hnangv nyei. Yesu gorngv zuqc setv mueiz. Marathon mv baac fih hnangv nyei. 26 mai lengh tiux duqv 13 mai yietc buonc yaac mv lamh longc. Aengx mbuo zimh jienv mangc, meih mbuo yaac buatc jiex ninh mbuo ziux jienv mingh zunc jienv mangc nyei niaa orqc. Aengx gunv lauh gunv zoqc, gunv lauh gunv zoqc, taux setv mueiz nyei ziangh hoc jiex ninh mbuo nyei wuov, ninh mbuo dingc nyei mouz deic, setv mueiz nyei mouz deic, i ziex dauh tiux mbiaangx wuov hnangv. Dongh deix hnangv maaih lamh longc jiex wuov deix yaac tiux gormx mv lamh longc aqv. Weic haaix diuc maaih mienh jiez gorn camv nyei, maaih mienh tiux duqv setv mueiz zoqc nyei weic haaix diuc? Yietc zungv hungh wuov ndaangc mingh, maiv dungx dingh mangc naaiv mangc wuov, oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Mbuo cingx haih hungh mingh wuov ndaangc, la'kuqv nzengc jiex daaih nyei sic, longc qaqv hungh jienv wuov ndaangc mingh, gaengh zaqc tiux taux duqv zingh nyei, dongh Tin-Hungh benx ziangh bun sienx ninh nyei mienh. Maaih camv diuc nyei lorqc. Maaih camv diuc nyei zoux bun ninh mbuo souv mv wuonv, mv maaih noic diev, mv maaih ngaih touh. Diev duqv taux daauh taux mueiz, diev duqv taux jomc, ninh mbuo tiux nyei mouz deic, ninh mbuo dingc daaih nyei dorngx. Maaih deix heh maiv horpc, maaih deix zaux mueic mun, maaih deix wuotv zuqc zaux, maaih deix huv wuom mv gaux, maaih deix hmuangx mv duqv bueix njormh gaux. Aengx maaih ziex ziex nyungc nyei. Maaih deix tiux gorngv mv taux nyorng nyei nyorng, biaaih nyei biaaih, yie buatc jiex nyei. Mv noic duqv taux mv baac mv dingh, mingh taux taux mingh. Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo, sienx Yesu yaac daaih hnangv naaic nor. Haaix dauh diev duqv, haaix dauh souv taux setv mueiz, za'gengh cingx duqv njoux hnangv oc. Ziouv Yesu gorngv naaic se za'gengh maaih dorngx jienv nyei jauv bun mbuo zuqc liouh hnyouv jangx jienv. Aeqv, mbuo zuqc liouh hnyouv jangx nyei jauv se, mbuo sienx Yesu mienh liemh mbuo ganh liemh mbuo hmuangv doic, jiez gorn sienx camv nyei, jiez gorn sienx wuonv nyei, mv baac nzeix sienx mv taux daauh. Mbuo sienx fim bungx ndortv deix mbuo daic. Mbuo sienx fim daic ndaangc deix mbuo sin-sei daic. Mbuo sienx fim qiex dangx deix mbuo nyei jaang nyei qiex dangx. Maiv lamh longc. Mbuo sin daic nor, mbuo lingh wuonh mv zuqc daic lorqc. Se gorngv mbuo sienx jienv mingh, se gorngv mbuo kungx maaih jiez gorn nyei sienx fim hnangv, mbuo mv maaih setv mueiz sienx fim, wuov norm sienx fim yaac mv lamh longc. Hnangv janx tiux nor, mbuo kungx tiux jiez gorn hnangv, tiux mv taux taux jomc yaac mv lamh longc. Mbuo zuqc maaih jiez gorn nyei sienx fim yaac setv mueiz nyei sienx fim, mbuo ziouc maaih lamh hnamv aqv. Janx tiux yaac tiux jiez gorn, yaac tiux taux setv mueiz, ninh mbuo tiux ziouc maaih lamh longc aqv, maaih zingh en bun ninh mbuo. Maaih camv nyungc nyei orqc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh sienx mv taux daauh mv taux mueiz. Hnangv jaax gorngv tiux nyei mienh, maaih camv nyungc zoux bun mbuo tiux mv setv mueiz. Heh mv horpc, zoux ndoqv mun, cing-mborqc mun, zoux mueic mun, maaih camv nyungc. Mbuo nyei sienx fim yaac maaih camv nyungc jauv. Aeqv, camv nyungc jauv gorngv, mv baac ih hnoi mbuo gorngv yietc nyungc se, yietc nyungc jauv nduov mbuo tiux mv taux daauh, souv mv taux setv mueiz se muangx mienh nduov, muangx mienh huaac mbuo. Gorngv zien nyei mienh nyei nza'hmeix mv ndongc wuov gorngv-baeqc mienh nza'hmeix gaam. haih gauh haih gorngv duqv nduov mbuo. Mienh muoz-doic, za'gengh zien naaic hnangv fin-saeng gorngv nor, mienh gauh camv naaic ninh mbuo muangx jaav nyei jauv, jaav nyei jauv, gorngv-baeqc nyei jauv, ninh mbuo yaac hungh hec sienx naaiv deix jauv. Mv baac zien nyei nor, gengh aqc duqv sienx haic. Nor mbuo hnamv daaih mbuo zuqc nduov jiex nyei fai? Maaih deix hnamv daaih gorngv, O, yie mv zuqc nduov jiex. Nor maaih ziex nzunc nor mbuo mingh maaiz ga'naaiv, janx gorngv-baeqc mbuo, janx gorngv nduov mbuo, gorngv se naaiv aqv se gengh longx haic nor, mbuo sienx ninh mbuo maaiz. Hnangv lengc jeiv dongh wuov mbuo longc mborqv finx heuc gorngv waac wuov norm ga'naaiv wuov. Naaiv oix ih jaax hnoi maaih camv gauh cuotv daaih, yaac maaih jaav camv gauh aqv. Ninh mbuo zoux daaih fih hnangv nzengc, mv baac jaav wuov norm nor mbuo longc maiv lauh hnangv ninh waaic mi'aqv. Zoux gong yaac maiv longc naaiv orqc, jaav nyei ga'naaiv. Ih jaax hnoi jaav nyei ga'naaiv camv gauh, mbuo za'gengh yaac zuqc faix fim. Naaiv orqc, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc faix fim, oix zuqc mbungh jienv. Da'nyeic norm leiz-baaix faam nor mbuo duqv muangx wuov fin-saeng gorngv taux maaih dauh mienh ninh hnangv haaix nor nduov mienh sienx ninh, gan ninh liuz, nqa'haav ninh mbuo nyei maengc hnangv haaix nor orqc. A'jang fin-saeng duqv gorngv taux tiux orqc, ninh heuc marathon. Marathon naaic se gengh tiux go nyei. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix hmz wuov naaic, yiem wuov jiu-baang wuov naaic, yie mbuo koi jiu-baang norm-norm leiz-baaix hmz orqc, bun dongh wuov maiv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh bieqc daaih zaah hopv ga'fei, gorngv waac caux ninh mbuo orqc, ninh mbuo oix hoqc Janx nyei waac hnangv yie orqc. Yie duqv caux dauh nauz gorngv waac naaic, ninh daaih hoqc waac, ninh yaac zoux gong. Naaic ninh gorngv se ninh oix zuqc caux wuov Janx nyei yiem orqc, ninh ganh maiv maaih nyaanh gaux mingh gouv yietc norm biauv yiem, maiv maaih nyaanh gaux cuotv biauv-zinh nor. Hnangv naaiv ziex dauh ninh mbuo daaih nor, ninh mbuo mingh yiem mienh nyei biauv cuotv nyaanh caux jienv ninh mbuo yiem. Hnangv naaiv nor ga'zanc camv. Ninh gorngv, O, ninh a'hneiv nyei, ninh yiem naaiv duqv juqv hlaax nyieqc aqv. Ninh nyei biauv-ziouv wuov, ninh mbuo i hmuangv oix fih hnangv hnangv yie nyei, se oix tiux nor. Oix ninh gorngv ninh oix tiux. Naaiv ninh mbuox yie gorngv ninh mingh tiux jiex marathon. Naaiv oix yie naaic gaax ninh tiux mbu'ziex kilo. Mbuo nyei mienh waaic haiz wuov, mienh muoz-doic heuc dongc, oix hietv norm dongc, i norm dongc nor. Ninh mbuox yie gorngv tiux 40 lengh norm dongc. Yie hnamv maiv zaaic aqv, hnangv nor tiux duqv 40 lengh norm dongc naaiv se gengh yaac go gauh aqv. Yiem naaiv fatv naaiv norm-norm hnyangx-hnyangx mv baac maaih janx tiux, maaih tiux camv gauh aqv. Mv baac mv zeiz 40 lengh norm dongc, tiux 24 naaiv norm dorngx. Naaiv maaih deix tiux i norm ziangh hoc taux aqv, mv baac maaih deix tiux biaa norm. Yie mingh mangc orqc, hnangv fin-saeng gorngv maaih deix nyorng jienv daaih aqv, maaih ziex dauh dingh yaac. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zanc-zanc tiux jienv mingh hnangv naaiv fin-saeng gorngv naaiv orqc, se gorngv mbuo hiuv duqv maaih haaix nyungc zoux bun mbuo tiux maiv duqv, weic zuqc maaih deix mv maaih qaqv, mv maaih qaqv, lingh wuonh nyei qaqv. Se gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou, mbuo maiv daux gaux, mbuo yaac mv maaih qaqv tiux orqc. Weic haaix diuc? Weic zuqc haih mv horpc, mbuo zuqc tiuv siang-haih. Haaix nyungc mbuo zoux maiv horpc, mbuo zuqc tiuv nqoi, mbuo zuqc tiux jienv mingh. Hnangv naaiv orqc, Ziouv nyei Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, njormh nyei mienh aah! Jiez sin daaih maah! Se a'leiz zien-zien nyei sienx Ziouv, mbuo zuqc nyie jienv tiux jienv mingh orqc, mv mangc wuov mv mangc naaiv, mv baac mangc zaqc Ziouv, mangc longx Ziouv nyei waac hnoi-hnoi se zuqc sienx longx orqc. Tin-Hungh dongh tuix bou, sienx Yesu maiv zeiz zoux a'nziaauc. Longx-longx sienx Yesu cingx baengh orn. Zuqc sienx longx maiv gunv buangv haaix nyungc, sienx Yesu zuqc diev ziex nyungc kouv, yaac zuqc diev maiv gunv ndongc haaix jomc. Ih zanc mbuo yiem naaiv gengh doh naanc, yiem tin-dorngh mbuo maaih njien-youh jiex. Weic hnangv naaic mbuo oix zuqc sienx longx. Sienx nyei mienh muoz-doic, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv mv zeiz gorngv guaix jiuv a'nziaauc nyei a'leiz, se maiv zeiz gorngv guaix yiem nzuih-baengc gorngv hnangv. Nor Ging-Sou gorngv, heuc daaih nyei mienh maaih camv, mv baac duqv njoux nyei mienh maaih zuqc. Nor maaih ziex dauh mienh muoz-doic fiev fienx daaih gorngv, tov daux gaux weic deix yie oc. Yie gamh nziex yie sienx maiv taux daauh taux mueiz. Naaiv aqv se, se gorngv mbuo hnangv nor gamh nziex nor, gengh nyei laengz zingh Ziouv se nyei a'leiz mbuo mbungh jienv orqc. Mv baac gorngv mbuo hnamv daaih gorngv, ov, yie sienx wuonv aqv, yie mv zuqc mingh hoqc Ging-Sou aqv, yie mv zuqc muangx ganh dauh njaaux aqv nor, hnangv naaiv nor mbuo zuqc faix fim orqc. Naaiv se maiv horpc aqv. Yiem naaiv Maako Sou 13 zaang da'5 orqc, Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx yaac fih hnangv nyei, Ziouv Yesu yaac mbuox meih mbuox yie orqc gorngv, oix zuqc faix fim, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Maiv dungx bun haaix nyungc naaiv baamh gen daaih nduov mbuo, mienh daaih gorngv nduov mbuo. Mbuo maiv hiuv Ging-Sou longc nor mbuo hungh heic nyei haih zuqc nduov mingh. Maaih ziex norm jiu-baang, maaih deix mienh gorngv bieqc jiu-baang mv baac zien-zien nor ninh mbuo zuqc nduov, maiv zeiz zien Ziouv nyei jiu-baang. Yaac maaih camv gauh yiem naaiv lungh ndiev naaiv. Ziouv gorngv maaih mienh camv nyei oix longc yie nyei mbuox daaih gorngv, yie dongh Giduc aqv, ninh mbuo ziouc nduov mienh camv. Naaiv ih jaax hnoi gengh nyei, ninh mbuo hnangv nor gorngv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo se benx Giduc aqv nor orqc, maaih mienh sienx ninh mbuo camv. Maaih deix orqc sienx ninh mbuo nyei bieiv nor hnangv kongx caanv nor bun ninh mbuo, meih mbuo zuqc sienx yie. Maaih deix ninh mbuo yaac za'gengh nyei ziepc zuoqv nyei sienx naaic deix bieiv. Orqc, mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo za'gengh nyei tiux mangc jienv hungx jienv Ziouv mingh orqc, maiv dungx daaux nqaang fai maiv dungx yiem dingc, mv baac bun mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv camv jienv faaux, hiuv Ziouv nyei Ging-Sou camv jienv faaux. Orqc, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buangh jiex oc.